Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagkamang daruben ken Lindon iti kabakiran. Gapo ta marigatan da amang parmek kadagiti buyot ni Mr. Fortesa. Saan anam naman dagiti dua ang nagtriple ti kinaado dagiti kabusor da. Maragragsakan met da Fortesa ken Doña Dolores. Gapo ta nakaadayudan iti mansyon apakapaspasamakan tirangat. Iti sabali abangir, naamuan da Pangulo Baltasar nga da mapaspasamak arangat iti patad nga ayan da Ruben ken Lindon. Isu asimmalog dagitoy, tapno tulungan da dagiti dua. Iti daytamot lagun daway, nakarikna iti panagdanag nila ka Ignas. Isu ang nagturong iti nakapasamakan tirangat. Ngem awanan tinadanon daytoy. Kabayatan na, agliblibas met da Ruben ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Ibturam ti sakit na Ruben. Kalpasan da ito yung aramidag. Aglibastan. Makamuditan nuan niya ti mapasamak ka data. Ala, ikagumaan ti tumakdara. Kat asibayon ka amag na. Kumpet ka na yung pagkanyak, Ruben. Iti daya pa sa ti papananta. Ado ti kay kayo ijay mabalinta paglemangan. Papigsaan ti pakinakam mo. Saan arumbeng ang mapukawan ta itinamnama? Saan ka abaybayan, ading ko? Umasitingan na kay ti kalaban. Wen, Ruben, iso nga ikagumaan ta ti umadayo. Saan ang mabalin nga agpaputok? Tapno saan da ang maamuan no sa dino ti ayang ta? Saan pa yan nakadayo da Ruben ken Lindon? Sawarin tayo ti kabakiran, kakadwa! Yun! Sawarin tayo ti aglalaw! Agwaras tayo, kakadwa! Bilin ni Big Boss, asaan tayo ngagsubsubli ti hideout? Agingga saan tayo amaparmak da Ruben ken Lindon? Tignay tayo manan, kakadwa! At nasabali ang kabusor! Nagaduda! Panong Lindon, asin iti karangsangat dagiti kabusor ta. Diyak amo, Ruben. Ang mga no dagiti pan nakabagiti lintag. Ala, ituloy tanti aglibas. Gundaway tanda ito'y. Gaputad na karangrangat dagiti kabusor ta. Nagsakit ti sugat ko. Ibturam ti sakit na, Ruben. Ipanaw kan dito'y. Tapno maagasan ti sugat mo. Ang saya-saya ti darak. Sayang ka lang iti oras. Di na ko pagparikon pa'y. Di ka kumagsawi ti kasta, Ruben. Marigatan na kamatang nga magna. Manong Lindon. Adayo ba iti pagnanda? Isungarod nga ikarigatam ti magnaading ko. Diyak kaya tamatay ka. Isu apang asim. Tulungam ti bagim. Tulungam! Di kang sangit. Di naksangitan, Manong Lindon. Patpatgan ka, ading ko. Da kayo langan kanya Uncle Ignas tinabatbati a pamilyak. Isungawan ti rumpeng amatay ka na tayo atanlo. Manong Lindon. Numatay ka. Nasaysaya at numatayak maten, Ruben. Saan nagtumatla na ragsak no awan kan? Umay kan! Baklayan kan! Umay kan! Umatayutan dito yatin ko! Baklayan ka aging kat kabalak, Ruben! Bumabatan dito'y bantay! Aginanakan, senyorita. Di ka unay agbanog. Wen manang Celia, inasikasok lang amin dagiti resibo ti gasolinaan. Narigat mo't no banog am launay ti bagim, senyorita. Amangan og sakit ka. Manang? Mabitlaang. Inakalaan ti vitaminam. Di mo baybay anti salunat mo. Agyamanak, manang Celia. Adaran ni Pak iti dayi abanda. Kartangak ti tumaray. Tapno matulungak da Ruben ken Lindon. Jak ipalubos amatay dagiti ka anakak. Nasiputak nga damang sursurot ka data, Ruben. Ibaba na ko na. Marigatan ka na. Diyak panunod na marigatan na, Ruben. Tinapatag. Kakuyog ka makalibas. Saan ka mabalin na panawan latan?
Anong Lindon? Awan ti Rumban. Pagtanagam ka niya, Ruben. Ipan ko amin na pigsa ka mang baklaygan ka. Aging gaanawayatan. Nas ka na makadanon ta. Iti nangay paradak, iti lugan ta. Baba ka ba lang, Ruben? Anong Lindon? Dalangit imalingkutan ta tinagpaltog ka na ta. Wana, naglamang matlaad dagos tiwanan bayan. Isuday jay timang sursurot ka data. Kayo! Ada nang paltog iti kalaban. Lindon, Ruben, Sinay! Lindon, siyak nga ron. Ano anak kadanon ka dito Madamdama agtan nagpalawag, Ruben. Adda sugat mo, mas kan ang maagasan ka. Lindon, tulungan ta ni Ruben amag na. Wan, Sinay! Matay kayo! Maganda na gini ka posor na Lindon kan Ruben. Ay paglaki din. Talagagtang kami ang dagos nito paglalabanan da. Tano saan? Dagas di mapasamak kadakwa da. Pangulo Baltasar! Nakidak na Sinay! Lindon kan Ruben! Simmalog na manipod dito bantay! Ano tararamitan ni sino dito pagraragatan me? Apaya simburot ka na kami. Pagyak na si putang ti suskurot na. Nalabit ang naglugan iti may sa atrak. Duwa kami na atrak tinaglugaran niya simbalog. Kalata nagsaradang tiranipak na giti paltog. Kaya tasawan da ita. Ana ipusan da giti kapusor. Akim mamat ka da Ruben Kalindon. Pangulo! Na tayo nagiti kalaban tayo! Kartilan tayo! Ti sumalog! Kit kamatan nyo! Da Sinay! Ruben Kalindon! Tulugan tayo ita! Wan, Pangulo! Awanan tinaabutak pa eh. Bangkay laang ang dagiti buyot ni Mr. Fortesa tinaiwalang dito eh. Sa dino nga tanti ayan da Ruben kan Lindon. Nang aton apas at tibantay ti ayan ko. Ha? Bunggoy tinagado at tao ti makita. Nga agturong iti sa kaana ti bantay. Surotak ida. Kumusta nga tanda kiti buyot ko? Anang surot ka da Ruben kan Lindon ni kabakiran? Nalabitasan pa yan alpastirangat, hani. Urayag langan ti awag da, hani. Sigurado anata itoon da kitang kapsat. Sapay lakuma, tamatayan dagijay at tao. Mabutbutengak itay amakangkangag iti kanal buong. Sana bali, tinatalgid tan dito'y hideout, hani. Saan tan naman ano pa dito'y? Nailawlawag kon. No kasanuda kayo. Anasurutan. Iti pagrarangatan nyo. Ruben, Lindon, kabisado me. Dagiti bambantay. Iti daytoy a probinsya. Pangulo Baltasar, agyaman kami ititulong nyo. No saan kayo adimteng? Nalabit anatay kami kumaitan kini Ruben. Agyaman kami, Pangulo Baltasar. Awan ti rumbaga pagyamanan nyo. Ruben, anda sugat mo. Katnas ka niya ikuyog ta kayo jay tribo. Tapno maagasan ka. Pangulo Baltasar. Kamagong, si Kamat Kayam. Ang kalignas. Pangulo Baltasar, madamdama tayo ng agsasarita. Naskan ang maagasan ti sugat ni Ruben. Maturog ka, Lindon. Rabi iuna yan. Jack pa agtuglap, Sinay. Ururayak nagsubli ti puot ni Ruben. Kung nadatatang kantata ka magong, awanan ti rumbang apagdanagan tayo kini Ruben. Nakaturog lang. Kalpasan ang naikat ti balay ti saka na. Maawatak ti marikrik nam, Lindon. Naipasungal-ngal kayo iti nakaro alangat itay. Ken nagadudag iti kabusor ako mamkamat kada kayo. Sinay. Imposible ang kabaalan nyo idaadwa kayo lang. Gapo iti kinaaduda. Dakkal ti utang mi ana imbag anakam kada kayo. Sinay. Kasanulangan. No saan kayo adimtang? Impak amo ti maysa kadagiti kakadwami dito'y tribo. Nga adda mapaspasamak arangat iti lugaryo. Iso ang nagtignay adagos datatang.
Kan dagiti man nakigubat dito'y tribo at tumulong kada kayo. Kastagayam. Saan nga amo ni tatang? Asimuro takmat kada kwada. Nagluganak iti may sa atrak asimalog. Anya? Dito'y tribo. Adda dagiti ibabaon ni tatang amapan gumatang kadagiti abastumi. Iso ang nakakalap da iti damag. May papan iti gubat ang mapaspasamak ijay patad. Ha? Kabisado ni tatang ti lugaryo. Ken nakangag kami iti ranipak dagiti paltog iti kabambantayan. Nagturong kami iti nasaong alugar. Kat nakita mi ada kayo ken ni Ruben ti makipinpinaltog. Sinay. Nakitak met abinaklay mo ni Ruben. Iso ang sinurot kayo. Nairanamot nga damang sursurot kada kayo akabusor. Iso ang pinaltukak. Kumusta ni Ruben, ang kalignas? Pangulo Baltasar. Awanan ti rumbang apagdanagan tayo, Lindon. Nagpatnag ang nakaturog ti kabsat mo. Lindon, rumbang ko ba? Ngagin inanaka. Dakamin, ti makam mo, kini Ruben. Nasapak mo't laan nakariing, Pangulo. Pampanunutak namin ti kabsat ko. Kas, itinaibagan ni uncle mo, akamagong. Adayon iti paggad ni Ruben. Urayan tayo langan, nagsubli ti sigod, apigsana. Agyamanak, Pangulo Baltasar. Patpatgat ti kabsat ko. Katjak kayat nga dadakas ang mapasamakin ko na. Lindon. Ang kalignas. Pudnutin ako nayo. Anarigat aparmakan ti grupo ni Mr. Fortesa. Lindon. Adu kami alimmaban idi iti grupo ni Mr. Fortesa. Saan kami ang nagbaligi? Aging gaasyak laang ang tinabatbati alimmaban. Anya? Lindon. Diyo pa'y pilitin kin ni Ruben ti rumaot. Saan amay may sa ti gundaway. Taaddan tulat ta pagpatinggaan ti awanan bain. Pudno dayta, kamagong. Kansidadaan ti tribo mi at tumulong kada kayo. Pangulo Baltasar. Kamagong. Lindon. Kabayatan ti kaadayo dito'y tribo. Saan da kayo? Abay-bayan! At tinapudot asabaw, Lindon. Agigup ka. Tapno agsublimat la adagos ti pigsam. Agyamanak, Sinay. Nakaro ti bambanog yukin ni Ruben iti kalman. Isa ka sa pulam ti mangan iti ado. Tapno daras agsubli ti pigsam. Wan, Sinay. Madamang aglutluto dagiti kakadwami dito'y tribo. Madamdama lang. Mangan tayon. Agyamanak, Sinay. Nagnanam da ito asabaw. Well, Lindon. Inangar akar ni tibaka. Saan laang aday ta ti malutluto ita? No di kat adapay dagiti natang. Kasta ka di? Yawat mo kanyak ti Imam, Lindon. Ha? Tapay? Ilutak dagiti ramay ti Imam. Tapno maginawaan ka. Nabanog dagiti ramay mo anak kilaban iti kalman. Kababain ken ka. Anya ko matipagpainam. Iyawat mon kanyak ti Imam. Kat ilutak dagiti ramay mo. Agbusog kayo, kamagong. Lindon, mga tumatan ni Ruben, apaman ang makariing. Bun Baltasar. At ditin na po ay Lindon. Tata kamagong. Agyamanak, Sinay. Siya kung ti makaamu ang mga la iti kanak. Sige, tata kamagong. Oh, apay adi mo pa'y laawatan tiyaw awat ko ngayon na po ay Lindon. Ha? Kababain pa yan kan ka. Tayawat mo pa'y tiin na po'y, Sinay. Awatem latan, tiin na po'y, Lindon. Sige, Pangulo Baltasar. Kaadwam ti alaam ngayon na po ay Lindon. Iyawat kumatlakan ka at isidaam. Anya?
Sanan, siya kung ti mangala iti si Daek. Kababain kan ka, Sinay. Nakaturog pala ti kapsat ko. Nasaya at mat, tapno makainan na. Ruben, ading ko. Nagsingpat ka. Gaputa kaya't nakpailang isalakan. Idi madama tirangat. Imbaga mapanawan kan. Tapno siya klaan ti agbiag. Ngamjak mo't aramidan dayta. Sana mabali na panawan ka. Gaputa patpatgan ka. Kapsat ko. Manong Lindon. Agyaman ak, Ruben. Nakariingkan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.